sa kinalawag-lawig na kana panahon na mayo akong bata, ihi na sa nga ni ang nagpapakilig sa kuya. No. Binusiaw pa ako. Sarong beses, nag-uli da ang mga pangga si Pay Andoy sa harong ninda, may daradarang may pasalubong. May daradara siyang panira. Ang daradara ni Pay Andoy mga pangga na panira, pagutpot. O masira mo yan, ano? Pagutpot, piprituson mo yan, ano? Tama-tama da, makipampanira kang baging ito mga pangga, pigaluto na ni Manay Lorna. Sakto da mga pangga, mayo da sindang mantika. Naisipan da ni Manay Lorna mga pangga, na so pagutpot na dara ni Pay Andoy, dadarangon niya na sana, ano? Dadarang-darangon. No. Masirang bagay pag pigdadarang. May flavor pang abo. May... habang pigdadarang-darang da mga pangga ni Manay Lorna so pagutpot, so ataman da nindang ikos mga kaibigan, gutom-gutom na. So tapos niya ng darangon na pagutpot, pigagigil niya. Ano, tapos sasalangan niya naman ng another batch ning pagutpot, dadarangon niya duman, isusugba niya duman sa dapog, sa baga. Baga ano daw mga pangga, dahil narisan ni Manay Lorna, so ataman niyang ikos, padikit-dikit na pala na pigi-ikit sa pagutpot. So ataman niya ikos, umok-umok na ni pagutpot, ay solve na ang pabanggi ka so ikos. Hasta sa natapos na da magdarang si Manay Lorna kaso pagutpot, so ikos da mga pangga, tapos naman da kang kauunas. Kan makakanasinda, duman lang na mali siya ni Manay Lorna na so mga pagutpot na dinarang niya, ubos na. Aw, kamusta? Ano pa kayo ito? Inapod niya na si agom niya. Sabi ni Manay Lorna, madyan na nga agom, taluto na so pagutpot, makakana kita. Makakana sana. Iluwag na da so mga maluto. Kilingan na ni Manay Lorna so mga dinarang niyang pagutpot. Absent na. Naglahong parang bula. Kalag-kalag na da si Manay Lorna kung nasa na sa mga pagutpot, sa mga dinarang niyang sira. Sakto da mga pangga, habang nagdadarang da si Manay Lorna, sakto da, may da siyang kalson. Bakit siyempre, ang kaman sa nasarong nindo. Pega, dung awan da ni Manay Lorna mga pangga, tamay ba siyang kalson? Ano, nadung awan niya da si sa iya. Ay, di yun, kinutuban na si Manay Lorna. Kinutuban siya, nahiling niya si kunya niya eh. No. Sabi ni Manay Lorna, aha, ika pala nang nag-unas kan pagutpot. Si Ikos, absuelto. Dahil yan na pig-akusaran na iyong nag-unas kang mga pagutpot. Ang pig-akusaran niya, susa iya. Ang guton si Manay mong Lorna, pig-paradapang niya da sukunyan niya. Iyon na ito, susa iya, pig-paradapang niya. Sa kada dapang daan ni Manay Lorna mga pangga. Nagkairihi daw ito si Manay Lorna. Nagkairihi. Sabi daw ni Manay Lorna, ay isos-isos. Iyo na yan kang kabubuwa mo kang kapasloan mo sa pagutpot. Nagsuro ka na. Iyo na yan ang sopas mo. Iyo na yan. Pero da sa nagkairihi na da si Manay Lorna, aban-aban da, nagkaatot pa. No. Madangog ni Manay Lorna, nagkaatot siya. Taraman niya manggiraray. Asis. Naguhuluhagong ka pa, matumang ka. Okay, pagiramdom sa mga nagdadarang tabi nin pagutpot, magtagasulot tabi ka mong kalso. Tabakaunasan mo. Ayan, kang kapasluan mo. Biyo ka na, nagsuro ka na. Nagkadurugi ka na gayon. Salamat kay Manay mong Lorna Balingasa sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you! Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?